note that only official cameramen designated by the organizing committee are permitted inside the main arena. We respectfully request all unofficial photographers and onlookers to refrain from entering the restricted area or approaching the participants. Your cooperation will be greatly appreciated. Happy Aoleang! Yo, yo, ne. Wow. Wow, nung cham e. Agu bye bye ne. Agu bye bye o. Hang ayam ba. Gorom, gorom, gorom. Oh, gorom, gorom. অলপ কথা কৈ না। She, ja taitam hüke ngohnang. Program ko biya, moilan yak me ngohpu khei me. Tame ngohpu. Yo, yo, yaphan me hatüo ke Aoleang ngohyangki. Iman-a ükengnyu ne. Iman Kahwang te yoppe. Kaiphong kaiyange. Hatüo me, minpa, ngongpa, ngimpa, ahngpalan-e. Kahwang te yoppe. Iman yoppu ne. Jinnu tai tawante. Ta hai shiwang aman-e taolak. Hao te tawante, mei toinyang onglak. Wi te taiwante, wi toilak. The drum's call transcends time, reaching the divine realm, ensuring the prayers of the people are heard. And so, as we stand in joyous rhythm, may the Almighty grace us with the harvest, rich and plentiful. May the drum's reverberation shatter discord, weaving peace into the fabric of our land. Let the sound rise high, let it be heard across mountains and rivers, and may the land of Ang be forever blessed with unity, abundance, and harmony. This is Wakching Female Cultural Troupe.